Abanang serasi. Maju terus, pantang mundur. Mundur, mundur, mundur. Kamu sing dadi apa kita? Semangatnya mulia, mulia, canyuang gitu ya. Tuwek ngalih pis. Dijo jang-jang pis tiang pakan bener. Jangi jangger aras ijan, jangi jangger serian, entut rara roti sebilang, entut pesu tali. Ica, ica, ini du, di du, pak, di du, piong, kopiak, piak, kopiak, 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 piak, kopiak, kopiak. Sate kincing kopiak, kepong, jepok, nyumpling, jitne bolong. Abanang serasi. Maju terus, pantang mundur. Mundur, mundur, mundur. Aduh. Nggih, Raja Umi sareng sami, Om Swastiastu. Inggih, Raja kaping majeng niki ring uleman sareng sami. Sané wénten ngajeng, sané sumayang titiang punika taler. Peserta parade sané upih luar biasa semangatnya. Tepuk tangan luar biasa sareng sami. Niki wau jati ngajeng ané madan seni lan budaya. Wénten kegiatan ring désa, parade masing-masing banjar, top niki yang siki alit-alit duwé punya aktivitas. Puginten raris semeton banjar krama sareng sami polih hiburan. Pupin ibu-ibu sareng sami polih mapayas apa ke sisi. Nah, kadi mangkin kesempatan ngalih ibu-ibu niki pang mapayas kan wae kéweh niku seken. Sepanen pas keluar gaé. Kalau wénten mangkin ada siki acara seri puniki kan wénten alasan ibu-ibu mapayas, kija kalau mabalih. Mabalih kan harus mapayas, jadi seken. Jadi dia seorang kan kurang dia cuma gitu soalnya. Dia tuh aku mabalih kene mau ke pura pe payas Déwa Ratu. Kalau ini kurang dia, yang kurang dia mana payas, Bu, kadi ibu-ibu yang ngajeng niki pe mau sanggul, mau make up lengkap tuh Déwa Ratu. Jelék nu. Ingat ada tepuk dah saya bawa di ring belakang ibu-ibu mapayas, pih, jegég-jegég nih ingat kin kurang di jumah lantas tuh mulang basah. Pemulihan. Wah, apa kibeh itu? Pemulihan cang itu pules. Kamu sing dadi apa kibeh? Nek semangatnya mulia, mulia canyuang gitu ya. Tapi kita kurang tiang terus terang demen ngajak ayo apa karena kita tiang termasuk laki-laki yang sukses ngelakukan. Merasa tiang bangga tiang kini bang tiang. Tapi bawa lagi kan pidan Bu baru juang tiang cenik. Menék 40. Jani bo 20 tiban amun tiang kurang mangkin astungkara lah. Nggih, menék sampun 98 kilo. Orang lugas galung lagi juang cuk sembang. Tapi kita kurang dia punya kelebihan yang tidak dimiliki oleh wanita-wanita yang lainnya. Kurang jang ngalih pis dua bu. Tuwek ngalih pis. Dijo jang-jang pis tiang pakat bener ngalih. Jang di dompet bakat bener, jang di kantong celana bakat. Orang ibu-ibu di kantong pisaga jang bakat bener masih. Bu, kéto kurang tiang, makanya tiang bangga ngajak kurang. Tapi tiang terus terang, tapi kita tiang sayang, tiang setia karena tiang adalah contoh dari cermin dari anak. Bro, bro nyampling cidang beling nang golokan cingkal gading teras cicing kruang kruing baluan lilik gombleng cino kobeng angku angku. Kucit cenik ngamah sentuh urusan kemonyakan kebus kajumone laladon laladon sing ada nak ngamelan. Hei, onen. Takon ayu kepeng. Aluh-aluh kéto, Ci. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Rahajeng pengit Ida Dane. Maksud siapa tuh? Selamat malam ngono. Iya, rahajeng wengi. Tai belék. Rahajeng wengi Ida Dane sareng sami, ampura ya tiang ya Ratu Betara. Utang jajan. Sing misi. Nah, ci buung ci ngampet jemak. Turi jam punya sing nawang misi. Tujuan ah. Ah, ci nyuang. Lihat, lihat. Siapa nih ci mau galak ada ci mau misi. Kasar bolo lék-lékan sing mandi. Rasa angayu bagya manah titiang malih kacunduk sareng Ida Dane pamekas riki ring Désa Bongolan, Tabanan. Désa Betul. Bongan. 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 Bongolan. Bongan. Pangbok. Hah. Ampura tiang kulungkul meju. Oh. Mejujuk. Ci meju orang ci. Marep teka di meju mau kita megelekan. Meju. Juk. Ida dane melinggih sareng sami ibu-ibu sami pecelepek-pek. Ibu e melinggih apa? Pedampiak. Bapakne mara celapat-celapat. Oh. Aduh, aduh. Glindang-glindang. Ini mula buang niki, Pak. Bungut dibuang. Tang lagi buang. Aja dua. Udah. Buang. Ye. Bang, Bok. Dihampura, tiang nyanan saged iwang ya matur mbah sembali. Majeng ring para guleman ring ajeng. Ujan-ujanan. Uleman. Para ulama. Uleman. Uleman. Sareng sami mogi kenak. Sira sane kok. Oh, Bapak Kades. Oh, Kepala Desa. Bapak kepalanya desa. Kepala desa, kepalanya desa. Mogi kenak mangke ampura. Aduh, tiang kok. Dot mak, dot matur mbah sembali, tapi tiang dereng baget nganggo mbah sembali. Siapa, Len? Ceritane tiang niki kan nang Jawa. Heeh. Astung kekarep. Ya. Angon jukut ah. Astungkara. Astungkara sampun dados nang Bali. Yang pidan nak mas jani beli. Oh, mas. Dan di Jawa kan mas. Oh, satu ini. Di Bali beli. Oh. Maro iku ada nak alit-alit. Yang tulik-tulik, engken. Eh, tayo, eh, tayo. Cara jani ini, cara jani nak enggal iyo nawang. Tapi alit-alit mangkin ya luar biasa mentalnya, barong bungkang kok. Bangkung. Enggak, Mbak. Bungkang. Barong bangkung. Barong bangkung. Oh. Bangkung petak. Bocok putih. Barong bangkung putih. Cang berpikir biasanya bangkung cang nak cuma nak selem taine bangkung. Jani bangkung putih bisa putih taine. Sing patuh yo. Siapa dipikir tai, pikir jorok niki. Ci jorok aja pecah orang ci jorok. Yang saking Jawi, benculuk rogo jampi. Artinya? Ada celuluk maling sampi. Oh. Benculuk rogo jampi kok nagih ati apa tai belek. Oh, benculuk rogo jampi di anu di Banyuwangi itu. Jawa Timur. Oh, Jawa Timur. Tapi astungkara tiang mangkin. Oh, astungkara. Astungkara tiang sampun dados nak Bali, kurang tiang nak Bali, nak Bali terkenal di seluruh dunia jemet makarya. Tepuk tangan buat nak Bali. Pasti kalau. Teleponan cang Tony Semang bangun. Iya. Megaé, lho, siang ben megaé. Hebat tuh. Sore megaé. Aduh. Kadang-kadang tengah malam bangun kurang cang nagih megaé. Ci jorok, ci jorok, ci. Nak lembur. Ini udah jauh. Cang. Ada. Tuni jam 3 ndas lemah mau bangun. Langsung mulai. Ngencah kan pula. Nah, anyang-anyangan sisikne siip kembung basangnya sampai mentul betene. Ah, ini mau buang tai lek. Memang ini ke griya nah, prascita, bungut cita. Wong 11. Nu kayak gitu masih. Melukat nyanan dini di Pura Beji melukat. Wah, tawanci daripada bungut ki tebal cara biu batu boyong. Ayo, bi bungut tebal sing ngomong jorok-jorok itu jadi. Kan nah, raga kan metimpal menyama braya sing dadi caling enak gitu ya. Penghinaan lebih kejam daripada tidak menghina. Ada. Penghinaan lebih kejam daripada membunuh. Ip kurang jangan lembur, kadang ci buang nak Bali nak sibuk. Dia sibuk. Komplok rainan 300 sebulan lho. Apa gitu? Purnama, Tilem, Kajeng Klemong. Kajeng Kliwon. Oh, Kajeng Kliwon, Angger Kasih, Beduda Kasih. Sing ada Buda Kasih, Buda Manis. Buda Manis, Respati. Pak, aduh, pokoknya liu. Tonden apa lho, coba Eko Waro, Ngaran Luang, Dwi Waro, Mengepepet, Tri Waro, Pasah Beteng Kejang. Pasah Beteng Kajeng. Oh, mau gegaene yang sing kejang-kejang, blut megae. Sri Laba Jaya Menala, Catur Waro, Panca Waro, Manis Paing, Pon Wage Kliwon, nah, Manis paling ngalih ya di paon. Dikemo lagu. Layak basane. Redite Soma Anggara Peduga. Anggara Buda. Redite Soma Anggara Buda Wrespati, kok aja cang meciki basne. Itu ada jelema to. Ini Sapta Wara ini yang sia Redite Soma Anggara Buda Wrespati, Wrespati, Wanaspati. Wanaspati. Tuh, kok. Wrespati. Sukriya. Sukra. Sukriya. Umut ini kenyap, kencang kan sing gedebek basang sangen. Gedeg, gedeg, gedebek. Betul. Sukra, Saniscara. Saniscara. Dereng apal yang Sinta, Landa, Bukit, Lantir, Toyo, Bedumreg. Bumreg. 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 Tuh, Mbok. Wariga, warigadian, konyang sing lapor. Lah, jadi kemana, Bu? Oh, gadian konyang kan sing lapor. Eh, nana buku nih, warigadian, bercanda. Warigadian. Oh. Banyuwangi. Julungwangi. Julungwangi, Samsung. Sumsang, Samsung. Balik ya. Balik. Aduh, lali aku lali. Oh, lali. Lali luli lali. Isi ingin buang. Sungsang Gundulan. Wah. Dunggulan, Gundulan. Dunggulan, Kuningan, Coklatan, Gadaran, Baraan, Oranye. Apa tahu? Tanya berubun. Eh, ini buku ke warna lah, Bu. Maksud raga, kita dalam rangka melestarikan seni dan budaya melalui spanduk itu. Melalui ajang yang sangat bergengsi, penampilan Palgunanjur, Palgunanjur. Adi Palgunan. Apa kenceng-kenceng? Balaganjur. Balaganjur. Ya ada liu, itu ada. Ini luar biasa daripada pergaulan yang buyo-buyo gitu. Apa tai belek, wah. Si tai belek, bro. Ini kreativitas anak muda di Bali. Cang ngomong-ngomong kene ya, diapin ya cang nak Jawa, cang peduli ya seni budaya Bali. Dijane ci bukti ini seni budaya Bali. Lho, cang pun mau bangga sebagai orang Bali. Hah? Bali terkenal seluruh dunia, turis mancanegara teko kene goleki apa? Goleki apa? Sebun. Sebun. Seni budaya nasional. Nah. Kalau ragu di Bali, lestarikan seni budaya Bali, jangan pernah ragu-ragu. Ayo. Karena profesi sebagai orang seni, kita sudah bisa hidup mapan. Nah. Ci buktine, Cen. Iya, bukan seni, cang sing mulih ke Jawa, pun naung di Bali. Sing mulih? Sing mau kita mulih ke Jawa. Ora di sini. Cang sing laungah ning di Jawa. Sing laungah apa lek ci mulih? Makane nak kebetulan ada petoyan odalan. Ada odalan lho. Di Pura Dalem. Pura Dalem, ci Pura Dalem, cang ngayah satu keluarga. Oh, nyang ngayah? Cang panak, buren, konyang ngayah 3 bulan sing pamitan uling di Pura Tai Belek. Wih, ngayah 3 bulan? Nah, niken sareng Pak Juru Mangku. Oh. Dek, cilik ajak buren panak ngayah sambil belajar gitu, ya dini, nyanan uruan ajak Juru Mangku, gitu. Oh, nggih, nggih. Oh, cang ngae klatak, ngae penjor, ngae sengkui, ngae cedok, ngae klangsak. Cang mula terkenal, mula jelema ngae-ngae, cang. Tadi jelema ngae-ngae? Ngae magenep kan, ngae kene, ngae kene. Eh, itu lah tukang gae yang di pulau pengayah, dan itu. Pengayah? Pengayah. Sedeng luwung sing bang pamit ajak Juru Mangku kan. Tadi gitu. Kan terus di pura nunas. Hah? 3 bulan urip hidup cange sing nyakan-nyakan. Ah. Ci mau kisah hidup ada yang begitu ratu, Betara madak pang minggu wenten odalan, gitu tiang terus ngayah terus sing nyakan-nyakan aja makai bendek. Sing dadi gitu ya ngayah tulus ikhlas ngayah piman bico tunas yang sing sing engke. Tulus ikhlas panak cange ngayah ngigel. Lu bisa ngigel panak ci? Eh, apa mekeber igel panak cange? Aduh, berarti susah iman juara ya tuh. Sing man juara, ya nak ngigel manuk rawa kan mula misi mekeber. Ae. Yang sing mekeber tuh manuk rawa kan mau setip. Eh, tuh igel misi ci makeber, sing ja panak ci makeber. Nak tari genep-genep kan ya, adon. Apa tuh? Apa tuh? Lu tari Rejang Kediwan-diwan. Eh, Rejang Dewa. Rejang Dewa. Begitu. Tari belibis sing bang milu panak. Wah, sing mungkin. Tuh, nak spesial tari belibis untuk nak sugih-sugih. Pupu nak sugih, terus. Lho, sebilang igel terus belibis kan sugih. Cilik, cilik. Wéh, ke belibis, ke jebok, bejok. Ke kedis, ke belibis, sing ke belibis. Kedis, ke belibis. Apresiasi seni penciptanya, lihat tari, apa namanya, binatang burung belibis dicari, kek, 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 diaplikasikan ke seni. Lantas kita nepuk enam manuk di rawa-rawa, jadi manuk rawa. Manuk rawa. Mbok itu tepuk pengangon, ada tari Gopalji. Nyong, nyok, nyong. Gopalo, ada so Gopalji. Tari Gopalo. Gopalo. Mani aku tari Margopati. Ada. Yudapati. Masih ada. Panak cangé nomor 2 tari Ngasen Pati. Oh. Ijo ada tari Ngasen Pati, Li? Ya, nak ayan. Begitu? Marung igel kumat, ayané ngesek-sek. Iya. Tari Ngasen Pati kolong. Eh, ke panak ci gelem terus ya tari Ngasen Pati, yo. Lomba tari Juuk manis. Nah, ini. Jauk manis, ci juuk. Jauk manis. Jauk. Oh, aku lantang lho. Oh, jauk manis. Jauk manis. Begitu tari baris. Baris. Nah, ngong ning ning nong dereng kok. Bocah ngigel ci kok pules. Bales brengsek tuh. Misi nanya, aduh. Motor lama kan oleh. Motor lama. Chevrolet. Aduh. Tuh alat nak mapalian. Apa? Perlak. Oh. Iki mula buang. Ci buang. Ayo nih. Nah, ini paling liu tugasnya 17 Agustus. Apa tuh? Loh, proklamasi kemerdekaan Indonesia di banjar-banjar tari kijang. Oh, tari kijang nih anu tuh nih. Lansia, lansia. Tuh, oh, tari kijang nih nganggo helm misi tanduk tuh. Tari Bali kok nganggo helm memang lalu lintas kok. Tuh, misi tanduk tuh kamar. Nyenyong, nyang, nyong, nyang, nyong. Tuh kuno tari kijang. Nyenyong, nyang, nyang. Tuh kuno tari kijang. Cuma cang enak tari kijang lansia pasang-pasangan. Engken tuh. Mbah-mbah ajak desa, oh. Pekak-pekak ajak desa. Begitu? Kalau besok kene tari kijang. Kijang jangi jangkir alas kijang jangi jang. Tuh jangir ada itu ci kijang. Tapi bungetnya mah gending kok kijang-kijang ya. Gending itu baru kijang jangi jangir, gale madan jangir. Nih, coba, coba. Coba. Satu, dua, tiga, melali. Iya. Sing mulai-mulai. Satu, dua, tiga, mulai. Satu, dua, tiga, mulai. Kijang jangi jangkir aras, kijang jangi jangkir seriang entur rara roti sebilang entut pesu tai. Jangkir lansia. Engken. Mau gelem molas lemeng nung masih milu. Betul. Nak jukut balung misi nangkot terus angetin molas lemeng sing lah-lah yang binting poin. Ngencet. Kecakne teko. Ca, e, ca, e, ca, e, de, do, de, do, pa, de, do, piong, to, piak, piak, to, piak, to, piak, to, piak, piak, to, piak, to, piak, sade kincing, to, piak, kepong, kepok, nyumpling, jitne bolong. Ci kayang kecak bolong sama ci gendengan, ci. Terus kreatif kecak, ci. Daripada empat nyanan bin operasi nih, Bang. Tuh, janger, tuh. Janger. Seni-seni, Bang. Cang milu masih ngayak. Ujian, ci. Asal kowe inget, cang ngayak tugas tuh, cang mau kita ngeling. Sebet, pedih kan dewean, pedih di. Betul. Pokoke tugas cang mati megantung. Adi bisa gitu, Le. Ngaling-ngaling tali sing man-man, wong cang. Wong sing menggantung. Sing man tali. Betul. Pokoke tuh di jembatan Bangkung tekoh tuh, nah, dini, Bangkonas, Bang. Untung ki, Bang, Ji. Ngonen mar berpikir ke lain dalamnya, Bang. Begitu? Tuh, yang bayu jangan tuh ngawak, belum mati, cang. Oh. Ngin ngerambah bangken, cang. Sing, aduh. Garang kuluk. Oh. Amat le atin bangke garang kuluk. Wah, ci mau bangke ngela ati. Ini caranya, Nyam. Ini jadi. Dalam rangka memeriahkan acara ini. Oh. Ada timpal-timpal bin kerot belah. Yo, macam liu, pang ramé. Pang ramé. Kau dibalik. Kau timpal. Iya. Kalau kene balang sangit to. Iya.